¿Qué tal, amigos de JC Audio? Buenos días. Bueno, hoy vamos a trabajar en este Audi A4 que ha llegado de Bilbao. Es de la versión nueva, de las versiones Audi nuevas. Estos coches habitualmente, cuando vienen con la regulación original o con la Van Lusen, traen un buffer de 7 pulgadas y media, 8, no digas 8 pulgadas yo creo, en puerta, y un agudo en el salpicadero, simplemente. No trae más. Aquí podéis ver el altavoz, un altavoz de medio grave en la puerta y el agudo que lo trae aquí en el salpicadero. Este es el agudo, por cierto, lo tengo aquí ya montado. Este es el agudo que trae el original, ¿vale? Deciros que estos coches, el tener el 8 pulgadas en la puerta y el agudo, hay una diferencia bastante alta. Hay bastante distancia entre el agudo y lo que es el grave de puerta. Y el siguiente problema que hay es que si ponemos un altavoz de 8 pulgadas y lo acompañamos de un tweeter, los agudos van a ser buenos, los graves van a ser buenos, pero la zona del rango medio va a carecer, va a tener una cadencia. ¿Por qué? Porque evidentemente un altavoz de 8 pulgadas no tiene una rapidez de respuesta de frecuencia rápida, ni tiene una buena... ni es un altavoz bueno para reproducir una frecuencia de medio buena, ¿vale? En el caso de este coche, lo que vamos a optar es por montarle un tweeter en 25 milímetros en cúpula de seda, más potente y mejor que el original para el salpicadero, y en la puerta vamos a sustituir el 8 pulgadas o 7 pulgadas y media que tiene original por un 6 pulgadas y media de la serie 0. En principio vamos a perder un pelín en la respuesta de graves en la parte de delante, aunque en el medio y en el medio grave lo vamos a mejorar sin ningún tipo de problema. Pero, como vamos a añadirle en el maletero, que ahora lo enseñaré, un subgrave de 8 pulgadas con una amplificación de 300 vatios solamente para él, para trabajar en una respuesta a frecuencia de un grave y un subgrave, o sea, en torno a los 70 Hz hacia abajo, nos va a dar ese relleno que este altavoz de 6 pulgadas y media no nos va a poder dar el que vamos a poner nosotros. De tal manera que al final el conjunto del sonido va a ser mucho mejor. En cuestión simplemente de tímbrica estamos hablando, pero ya en cuestión de escena y sensación de estéreo, la diferencia es brutal, es la noche y el día. En el caso que nos concierne este coche, vamos a utilizar una amplificación de 5 canales de Wave, que son 4x65 RMS y 1x300 para el subgrave. 65 para cada agudo y 65 para cada 6 pulgadas y media de la parte delantera. Y 300 para el subgrave. Os enseño el montaje donde lo vamos a hacer en este coche. Aquí tengo el material. La amplificación la montaremos en este lado. Esta es la amplificación de 5 canales de Wave, 4x65 de verdad y 1x300 RMS para el subgrave. Con procesador, evidentemente, todo incluido en el mismo bloque. Subgrave de 8 pulgadas de la serie RSX de Glaven, un subwoofer que funciona muy bien en litrajes muy pequeñitos, y el sistema cero habitual que nos solemos montar para la parte delantera. 6 y tweeter de la serie 0. Es importante que tengamos en cuenta cuando montamos los sistemas de altavoces con la amplificación, qué potencia tiene la amplificación, con qué altavoz lo vamos a mover. Si nos vamos a un kit de altavoces, una serie Pro o una serie más potente, en la cual no le vamos a sacar suficiente rendimiento con el amplificador, al final el resultado sonoro no va a ser bueno. Nos hemos gastado en un kit más dinero, es mejor kit, sí, pero no hay suficiente amplificación para poderlo mover. En el caso de las amplificaciones digitales, el kit 0 la verdad que es una combinación bastante buena y se mueve muy bien. La amplificación la montaremos en este hueco, que luego os pondremos alguna foto según vamos haciendo el proceso de montaje, utilizaremos ese hueco, y el subgrave, en cambio, lo montaremos en este otro, que hay un pelín más de hueco, un pelín más de litraje en ese hueco, y ahí montaremos el 8 pulgadas en un recinto de, yo calculo que entre unos 9 a 12 litros más o menos que voy a tener ahí. Deciros también que ya sabéis, estos amplificadores constan de un mando externo para cambiar los presets de las memorias y poder tener diferentes ajustes de curvas de sonido. Sobre todo, no solamente ya por tener una curva de graves un poco más realzada o con diferentes tipos de escena para más dos personas o una persona, sino también para poder hacer que el Spotify en estos coches, en los Audi, el modo CarPlay va muy mal, que se pueda tener una curva en la que por lo menos haya mejor sonido, mejor tímbrica y mejor calidad de sonido al final en general. Me estoy acordando ahora de otro aspecto
en los que me comentaba el otro día un cliente que en los coches modernos, en los Audi A4, en los Audi A5, con Van Alusen o con equipaciones originales, es que los coches originales ahora ya no se monta sonido porque ya suenan mejor. Eso es un error. O sea, evidentemente, cualquiera que entienda un poco de sonido y escuche un poco de sonido, os daréis cuenta que los Mercedes clase C, los CLA, los clase A, los Audi A4, Audi A5 con equipaciones normales, todos los coches más modernos han ido en sonido empeorando, pero con mucha diferencia. Han ido escatimando cada vez más. En los Audi antes montaban su grave trasero, ahora lo han quitado, montan un 8 y un tweeter de mala manera para la parte delantera, con amplificaciones muy cortitas de potencia. O sea, realmente el sonido en vehículo original más moderno ha ido empeorando. De hecho, hay coches antiguos que suenan mejor que coches más modernos. Eso es una realidad. Y el que no, es que no lo aprecie y no lo oye. Entonces, mejor para él, porque así no se tiene que gastar ningún dinero. Deciros que ahora el problema que nos estamos encontrando es que cada vez los coches, para lograr mejor calidad de sonido y mejor percepción de sonido, se necesita amplificación con procesador. Y lo que nos estamos encontrando es pues, que cada vez vienen coches con procesadores montados o instalaciones mejor o peor hechas, pero con el ajuste de sonido horrible. Deciros que tenedlo en cuenta a la hora de montar una amplificación con procesador, asesoraros bien de quién está montando, si está acostumbrado a trabajarlos, si no está acostumbrado a trabajarlos, y si sabe ajustarlos, si tiene maquinaria para poder ajustar. Si no, no vais a sacarle partido al equipo que gastéis, y eso es lo peor que os puede pasar, que hagáis una inversión y no obtengáis el resultado deseado. No me quiero enrollar más, nos ponemos a trabajar con él y cuando lo tenga acabado lo escuchamos y os enseño algunas fotos de cómo ha ido el proceso de montaje. Un saludo, amigos, hasta ahora. ¿Qué tal, amigos de JC Audio? Buenas tardes. Bueno, como os prometí, estamos acabando este Audi A4 Avant que nos llegó de Bilbao, en cual le hemos hecho una modificación de sonido. Ya sabéis que estos coches originalmente, como os comenté esta mañana en el vídeo, vienen con 8 pulgadas en la puerta, un 7 pulgadas y media, no iba a ser un 8, y el agudo en el salpicadero, y no trae medios, ni trae bajo trasero, ni nada. Deciros que en este caso hemos utilizado un kit cero en la parte delantera de Gladden de 6 y Twitter y un subwoofer atrás en el maletero que luego os enseñaré, en un recinto en DM en el lateral de 8 pulgadas, y hemos utilizado una amplificación de Way de 5 canales. En este caso no hemos utilizado la de Mosconi porque utilizar una combinación de dos amplificaciones, una 4 canales de Mosconi más una monofónica, se nos encarecería mucho de precio. Y con la D-Way de 5 canales hemos optado por un equilibrio muy bueno en relación calidad-precio. En este caso hemos utilizado 4x65 vatios para el frente delantero en activo y una salida que tiene la Lightweight de 300 vatios para el subgrave trasero. Y la verdad es que el resultado es excelente, no tenemos ningún tipo de problema ni de quejas sobre él. De hecho, lo estábamos escuchando, acabando de ajustar. Nada de soplido de fondo, ningún ruido en conmutación, en cambio de canciones. Y la verdad es que con una dinámica y un empuje que rinde más de 65 vatios de los que marca. Se nota cuando le damos.
preguntáis muchas veces, ¿merece la pena comprarme una amplificación con DSP? ¿No me merece la pena? Os he preparado una curva para que lo veáis claramente. O sea, os he hecho una curva ahora mismo con un ajuste ya del coche terminado y otra curva en la cual solamente están los cortes de frecuencia hechos. No está ajustado el paramétrico ni el alineamiento de tiempo, la corrección de la fase. Para que veáis la diferencia tan grande que hay. Ese es el resultado que nos puede pasar de si montamos un amplificador normal en un coche en el cual las ubicaciones hay mucha distancia entre el agudo y el grave de la puerta, o mucha distancia entre su grave y la parte delantera. Entonces no consigues sintonizar, no consigues hacer que funcione bien, y a lo mejor ese mismo equipo sin procesador y sin nada en otro coche diferente suena bien, pero en la gran mayoría de los coches hacer eso es arriesgarse una lotería. Entonces nosotros ahora mismo ya prácticamente el 90% de los equipos que estamos haciendo, por no decir malas, todo es procesado, todo. De esa manera nos aseguramos de que el resultado sonoro al final sea el que tiene que ser y sea bueno. Porque después de gastarnos un dinero, encima no tenemos un buen resultado, apaga y vámonos. Mira, os voy a poner para que escuchéis. En este caso estamos escuchando 4Play ahora mismo. Esta curva que estáis escuchando ahora es la curva ya final, o sea, con el paramétrico ajustado izquierda-derecha, corrección de la fase, alineamiento de tiempo y sincronización de su grave trasero con la parte delantera. Y ahora os lo voy a cambiar. Un segundito. Voy a tardar un segundito porque se me ha desconectado. He tardado mucho y se me ha desconectado el programa del ordenador, el procesador del ordenador. Estoy volviéndome a conectar. Ya estoy conectado. Ahí lo tengo. Voy a ponerlo en la pista de principio otra vez. A ver si me deja. A ver si soy capaz. Vamos a ver. Pongo la misma pista que antes. Esta curva que estáis escuchando es, como os he dicho, la curva principal, la curva de sonido ajuste, con todo terminado. Os cambio el preset para que lo veáis. Esta es exactamente los mismos cortes de frecuencia, los mismos niveles de audio, todo exactamente iguales, pero sin que el paramétrico esté trabajando y sin que el alineamiento de tiempo esté funcionando. Fijaros la diferencia. Bueno, oír la diferencia. Os lo vuelvo a cambiar. Yo creo que se nota como la noche y el día. Os lo vuelvo a hacer para que lo oigáis de nuevo. Sin ningún tipo de corrección. Paramétrico funcionando. Pues este es el resultado. Deciros que, como podéis ver, en este coche, en esta reequipación que hemos hecho, con esta calidad-precio, para mi opinión, no hay comparación ahora mismo en este escalón de precio a sonido. Buen resultado. Hemos insonorizado las puertas delanteras, los paños delanteros, para que no tengamos vibraciones. Os voy a enseñar hasta dónde está montado el amplificador trasero y dónde está montado el subgrave en el lateral. Y sin más, amigos, os dejo. Espero que os haya gustado y hasta el siguiente vídeo. Un saludo, amigos. Hasta luego.